Nan. Den Telenoticia awe, Direktornan di kompanianan estatal web i Elmar ta den proseso pa reuní ku nan tim pa asina yega na un posibel redukshon di tarifa di awa i koriente. Ademas, Parke Nashonal Arikok i otro instansianan a uni pa kuminsá un proyekto nobo yamá Turning the Tide, ku lo konsentrá riba rehabilitashon di koral i mangrovenan na Aruba. Tambe, Tin hopi aktividat planiá pa e selebrashon di e 47 aña di Aruba su himno i bandera. Ademas, e Dia Mundial di Salud Mental entre Adolesentenan ta pa trese konsientisashon riba e problemanan di salud mental entre hóbennan. I den internashonal, obesidat den Latinoamérika i Karibe ta saliendo for di kontrol, segun e Organisashon Mundial di Salud. Nos ta kuminsá mesora ku nos promé informe. Resientemente direktor di web Aruba NV i direktor di NV Elmar a reuní ku minister di Energia, Glenbert Croes, pa trata e tema di e redukshon di awa i koriente. E siman aki mes, gremionan komersial a vosiferá den un konferensia di prensa ku e oumento di awa i koriente ta afektando e pueblo di Aruba y ta urgi gobierno y companianan estatal pa busca un manera pa reduci e tarifa di awa y coriente. Segun e directornan, nan ta den e proceso di reunion cu nan team pa wak kico por haci pa yega na un posibel reduccion den e tarifanan. Nos a para ketu na nan y un di nan ta e tarifa, tarifa di awa y coriente. Esey ta algo cu por cierto aña pasa Nos a ahusta e tarifanan di awa i koriente na augustus aña pasá i awokinan nos ta den e proseso di evaluá e tarifanan pa wak kiko ta e nos wak siguientemente. E ta asina ku nos despues di un binti binti dos pa web Aruba ta un aña ku pèrdida nos ta den e fase di rekobrá. Nos a wak ayera den nos den nos den nos reunion nos a wak na opshonnan. Kaminda ku tur partidonan envolví a trese nan punto dilanti. Anto un aspekto nos a keda pa bai evaluá kiko ta bai hasi ku e tarifanan di awa i koriente. Anto esei nos a keda pa bai den nos mesun seno di web Aruba NV pa evaluá e loke a keda trese dilanti di parti di minister, di akshonista i pero tambe di parti di web Aruba nos situashon finansiero ku nos ta keda vigilá. Pues esei ta e proseso bai tuma lugar. Den seguida dianan kinan mas lo bira konosí. y nos lo naturalmente comunica esaki na nos stakeholdersnan. Nos awor ki nan ta bezig como e team completo pa sonde e posibilidadnan, esey ta locual cu nos a bisa tambe na varios ocasion cu lo evalua esaki despues di seis luna. Esey ta e situacion tambe na e momentonan aki unda cu hunto cu web ta bezig ta sonda e posibilidadnan pa wak Kiko por, mirando e sierto kambionan den merkado ku ta eigenlijk no ta afektá nos direktamente, e tin un su influensianan, pero e ta den deliberashon awor di kinanan i pronto mi ta kere nos por wak kiko ta e posibilidatnan pa lokual ta trata e tarifa vooral di nos parti ku ta e tarifa di koriente. Nos tin otro tópiko tambe, si ta enserá e kuestion di hidrógeno, si nos a para ketu na dje. Despues di bishita nos a hasi na parti nort di Hulanda, Groningen den besindario. Tambe nos a nos tin otro lugarnan na Europa y cu ta den e sector turistico cu caminda tambe tin hopi iniciativanan pa bay usa e hidrogeno berde pa asina hasi e industria turistico mas duradero. Esey tambe nos tin sitionan na Spaña, por cierto, Mallorca. Kaminda ku ta hopi interesante pa wak kiko nan ta hasiendo einan i pa esei nos a palabrá ku Minister Glenbert Croes i e direktornan a palabrá ku nos ta bai riba un biahe pa pa orientá nos mes den loke ta tumando lugá na Mallorca i i den en general na Spaña atrobe relatá ku e parti di hasi industria turístiko mas duradero. Awor aki nan tin un grupo tambe ku lo ta bishitando Aruba próksimamente i despues di esei Un grupo, un delegacion lo tin cu sali den e caso aki pa pa Madrid, pa Spaña, pa sigui cu e parti di e proyecto aki hunto cu e hunto cu gobierno, cu dus e parti di departamento di Minister di Energia. Pues all by all nos ta wak cosnan toch hopi bunita nos dilanti, nos ta spera cu e por sigui cana su caminda debidamente y cu por logra esaki pronto pa pa Aruba. Den un konferensia di prensa a ser introdusí un proyekto, inisiativa di Parke Nashonal Aruba, pa rekonstruí i konservá e bida marítimo rònt di Aruba. Aki ta trata dje proyekto titulá Turning the Tide. Diferente miembronan envolví den e proyekto aki a duna informashon tokante e importansia di e proyekto aki i nan ròl den tur esaki. As you probably all know, it's no news that the world is in a global biodiversity crisis due to deforestation, overfishing, pollution, climate change. It's really going bad. And the Caribbean is no exemption. Last year there was a Living Planet report from WWF which concluded that the biodiversity decline in Latin America and the Caribbean is the greatest of all regions in the world. And they even gave the figure that 94% of biodiversity has been declined between 1970 and 2018. So this is serious. The Netherlands also reports biodiversity in the Caribbean. The Netherlands, our government reports about the six Dutch Caribbean islands. And the conclusion from the latest CBD report, it's the Convention on Biological Diversity, was that the conservation status of nature in the Dutch Caribbean is insufficient and for some islands is even declining, like Aruba. E proyecto akinan ta pa nos bay restaura e biodiversidad y e ecosistema marino aki na Aruba cu ta degrada. Y nos ta bay haci esaki door di wak e coralnan y e mangelnan. Cu coralnan nos ta bay traha riba coralnan artificial y cu e mangelnan nos ta bay haci diferente accionnan pa drecha e calidad di awa y e polucion cu ta drenta for di tera den e mangelnan. Y esaki ta importante pa nos traha riba diferente partinan di lama, manera mangel y e coralnan, pasobra tur e sistemanan aki ta conecta cu otro. Ami lo papia brevemente riba e manglarnan, pal'i mangel. Esaki ta un habitat super importante pa varios motibo. Particularmente, e ta sirbi como fuente di cautiverio di pisca, kiermen e ta un luga caminda e pisca chikitonan ta haya proteccion y cuminda pa asina nan por crece bira grandi prome cu nan bay back ariba e ref pa e turista por wetanan y tambe pa e piscador por cue nan. Y tambe manglar tin un rol hopi clave ta hunga den proteccion di costa. Den pasado, prome cu colonisacion aki na Aruba semper tatin hopi hopi mas manglar, pero awor aki poco poco nan ta bay bayendo perdi. Na Aruba masha hopi manglar a wordo perdi di e forma aki, paso den pasado nan no tabata realisa e importancia di e matanan aki. The reason that I am here is that I have experience in restoring coral reefs. Is that possible? Yes. There are several groups in the world that do this and with success. So the first thing that one always has to do when considering active coral reef restoration is to explore the situation and try to find out why the reefs are lost. If we don't know that, then probably our attempts to restore the reefs will fail. And this project gives us a unique opportunity to first explore and then test. Because all these nice, successful methods of coral reef restoration always have to be tailored towards the local situation. You can't just copy and paste from, let's say, for example, Kenya in Africa where I work. You can't copy and paste that directly. You always have to tweak and fine tune a little bit in order to make it suitable for the situation here. And that's exactly what we will do within this project. Manera ta conoci, Fundacion Parke Nacional Aruba ya caba di un proceso di stakeholder engagement pa finalisa un Marine Park Management Plan pa e areanan protegi den lama. Anto, e management plan ey lo finalisa fin di luna aki pa un draft version pa validacion di nos stakeholders pa en berdad valida si locual nan a trece dilanti ta incorpora den e plan aki. Anto, awor, mientras cu nos ta den e proceso ey di finalisa esey, pa aplicacion pa un proyecto, nos ya caba a tene cuenta cu e deseo di stakeholders den e aplicacion di e proyecto aki. Stakeholders a identifica diferente Áreanan, puntonan di enfoke, conservation targets, ku nos mester pone nos enfoke riba djele. Anto e top 3 ta coral ecosystems, reef fish i mangrove ecosystems. Anto p'esei e proyekto aki ta inkorporá tur tres eseinan den e proyekto aki. Den un entrevista ku Rutlin Linder di Nationaal Centraal Bureau voor Counterterrorism, Security en Interpol, a elaborá e problemátika mundial yamá atake sibernétiko. Último tempu, kompanianan mundialmente ta saka informashon preventivo pa evitá di bira un víktima di atake sibernétiko. Esaki ta debí ku no por hasi muchu pa stòp e atakenan aki. Rutlin Linder di NCTVI Aruba ta elaborá mas. Paso awor aki, manera ta sakando lei pa providers nan di sierto servisionan, ban bisa si bo ta hasi un kampaña pa bisa bo tur e preventies nan ku bo tin ku hasi pa bo informá bo hendenan pa nan no kai. So manera bo saka un kampaña gana saki gana saya, nan ta traha un fake page, traha un fake link purba hook bo klientenan pa manda nan òf bo ta wak den diferente telefòn e broadcast nan ku ta bai rònt bo ta haya ku hopi bia hopi kompania mes no ta saka nan. Pero nan ta kopia e kompania su page asina bon, kopia e link asina bon, por ta tin un punt of un kòma of algo ku no ta klòp i e hendenan ta yega habri. Anto una bes bo habri e link, e ta bai den tur otro telefon, e ta kòpi bo contactsnan, e por daña bo telefon, so hopi hende ta pèrdè nan devicesnan asina ei tambe, e ta lock, e por encrypt bo devicesnan. Dus e ta algo ku awor aki bo no sa mas kon pa hasi si no ta prevení. I ku bo di ta hopi konsiente di loke bo ta klik riba dje, loke bo ta link. Pa hopi kompanianan tambe ta saliendo hopi warnings awor aki pa zorg pa bo page ta secure. Ora bo ta manda un email, double check e email, wak pa ken bo ta mandando bek e email. Pero bo page mes wak pa e ta mas nauwkeurig. Bo sa ku e ta apliká na e principles di confidentiality, integrity and availability. Zorg pa e CIA principlesnan por ta hopi on point. Pa asina ei pa e no kos. So hopi bia nos ta bisa insider threats, no, ta empleadonan. Pero tin bia ta e kleine kosnan. Por ta bo a net net no update bo software na tempu. Of por ta nan ta asina bo ku nan por a djis copy full bo front page. Ta kompanianan grandi tambe ta wòrdu gehack of ta wòrdu gespamd sin ku bo sa. Tin bia e e no ta tuma bo nada di djis pasa bo mouse ariba wak si e ta un secure page of no. Of en bes di reply tra full un mail nobo. Nunda bo ta buta e email mane abo sa ke ta. Pasobra por ta bo ta wak ku ta mi email, Rutlin punt Lindor, pero e tin buta Rutlin punt Lindor ku un i ku dubbel punt riba dje. Bo sa dus ta mas secure di e detaye, het zit in de kleine details. Anto awor aki e computer ta hasi e pa bo. No mes ku bo tin artificial intelligence ta buska informashon di otro hendenan, e botsnan. E ta e mesun kos e konan ki ta trahando tambe, dus e ta bayendo hopi mas lihé ku loke nos ta spera. Wèl, e ta peligroso den diferente aspekto. Bo privacy ta bo privacy, no ta tur hende kier tur bo informashon di bo bo bida afó. Dus kòrda bo, bo tin bo AZV, bo tin bo bankkaart, si bia bo plaka ta segurá, pero e ta tuma hopi largu pa bo por haya bo plaka bèk di banko. I tin bia e ta fastidioso, abi konosé hende ku salario adentro, salario bai. Sin sa, por trabaho kiko pasa na unda mi salario a bai? Ah no, bo a wordo gehack un par di luna pasa y awor nan ta ripara. Salario a drenta, salario a bai. Dus e ta hopi, hopi peligroso mes. Lo ku bo tin tur bo informacionnan y corda bon cu tin bia nos tin cu usa passwords. Bo ta habri bo bank app, bo ta hinca bo passwords. Si tin algo caba hinca den bo telefon cu por lesa bo passwords, nada no ta safe. Y vooral si bo ta keda usa e mesun password over continuamente. Dus e ora ey tur bo passwordsnan, tur bo gegevensnan ta e ora ei na peliger. Tambe señora Lindor ta elaborá riba algun prekoushon ku abo por tuma pa evitá di bira un víktima di atake sibernétiko. Tambe e ta elaborá riba kua instansia abo por akudí na momento ku bo ta un víktima di tipo di atakenan aki. Pero tin diferente NCTV, Veiligheidsdienst, VDA tambe sa hasi diferente bewustwordingscampagne. Tuma nan na serio, lesa e ta bepaalde stepsnan ku bo tin ku tuma pa bo por protehá bo mes. Tin diferente manera ora e banconan mes saca aplicacion nan ta nan ta haci e bewustwordingscampaña pero nos gusta click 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 accept sin lesa purba lesa pa bo sa con pa proteha bo mes pasobra e ta un mundo bo sa e ta un mundo toch basta sensitive e ta mes cu semper mi ta bisa bo ta den mundo diario si bo ta bay biaha bo ta tuma tur e precacionnan cu bo mester tuma pa algo no pasa cu bo ora bo subi online mesun cos take the necessary precautions pa bo no lamenta pasobra tin bia e ta algo asina wak Usain Bolt. Perde 1,2 mion. Un artista grandi ku nunka no ta bai, un deportista grandi ku e chèns ku e ta bai hasi 1,2 mion bèk e ta hopi hopi limitante. Ta algu ku ta duel bo pasobra ta su plaka di penshun ku el a traha p'e, ku el a spar p'e. Dus pa nos por prevení pa no kai den e kosnan ei, it starts with prevention. Eigenlijk tur crimen cu tuma lugar bo tin cu raporta na polis. Anto via na polis e ora eynan lo sa pa dirigi e informacion na e compania na e otro departamentonan necesario. Bo a bisa un STV of un VDA cu lo por haci. E cos ta cu e ta pasa asina un avalancha grandi dus no por tuma tur aangiftes, pero nos tin cu disimula si cua ta esunnan cu por trece, cu por baha nos infrastructura vital. So si ta algo cu el a ataca un web, cu ta bay ataca un setar, el a ataca un hospital, ta nos infrastructuranan vital cu por causa hopi problema pa un grupo grandi aki na Aruba, cu por hasta costa bida. Dus nan ta wak cua ta e casonan di mas importante prome cu nan por actua riba djele. Den un konferensia di prensa di Komishon Selebrashon Dianan Nashonal a informá e komunidat di Aruba riba eventonan kultural relashoná ku diesocho di mart. Den e konferensia di prensa aki presidente di komishon Lionel Dirks a elaborá riba tur evento ku ta kai bou di e komishon kinan i ki dia esakinan lo tuma lugar. Tambe Minister di Kultura Xiomara Maduro ta ekstendé un invitashon na tur den komunidat. Tin varios actividadnan cu ta cay directamente bou di e comision aki, manera ya caba wordo menciona, Poeta di Patria cu ta tuma lugar dia diesinco di maart, Manifestacion Cultural dia dieshete di maart, e Obada cu ta e acto protocolar dia diesocho di maart. Eventonan cu CCDN ta partner cune tambe ta e Festival di Himno di Bandera, Infantil Hubenil cu ta tumando lugar e fin di siman cu ta nos dilanti, dia dies, diesun di mart, y e Adulto, Festival Adulto, cu ta tuma lugar dia diesdos di mart benidero ariba Plaza Libertador Betico Croes. Ta bay elabora un poco riba dieshete di mart cu ta e manifestacion cultural cu ta cuminsa for di seis or y media tardi. Eynan, akinan lo ta bay tin mas di cuarenta tent di benta cu lo bay bende cuminda crioyo, cos dushi, artesania y cu lo wordo acompaña pa musicalmente pa diferente gruponan y diferente artistanan y gruponan di baile durante e horario di seis ora y mei te ora cu nos yega na e parti final den careda di dies ora y mei di anochi. E grupo musical Academia Musical Harpa y Cuarta bao direccion di Edgar Kelbom tin e placer pa habri e atardi aki y pa ocho or di anochi e programa oficial cu ta cuminsa na momento cu nos mandatarionan lo yega. Orkesta Cultural bou di direccion di maestro Chris Cross cu lo compaña varios artista den nos comunidad y tambe nos Rey di Tumba di nos Carnaval. E anochi lo clausura cu Musical Time cu tin un trayectoria di 43 aña di cual nan lo compaña tambe finalmente nos Soca Ken 2023. 18 di maart e siguiente dia, ku ta kuminsá kaba den oranan di mainta trempan, lo bai tuma lugar e asina yamá Obade, akto protokolar. Esaki ta bai tuma lugar akostumbradamente dilanti plasa, riba e kaminda dilanti plasa, unda ku lo bai perkurá pa pone tur e parti logístika rònt di esaki pa nos por selebrá nos Dia Nashonal i di kual lo ta bai tin koro, den e kaso aki bia aki ta grupo di muchanan di skol di Santa Cruz ku a wòrdu eskohí, den e kaso aki Kolegio Laura Wernet Paskel, muchanan di Kolegio San Jose, Maria Skol i nan ta wòrdu akompañá tambe pa koro Tutti Frutti. E banda hubenil ku lo kompañá e muchanan lo ta Caribbean Combo i alumnonan di skol di músika Rufo Wever ku lo enkargá pa e parti musikal ariba plaza ariba nos Dia Nashonal, Dia di Himno di Bandera. Na momento ku e parti protokolar terminá, lo sigui desfile di gruponan uniformá i pa despues nos komunidat por sali i disfrutá di e dia ku hopi aktividat rònt di nos isla manera ta kustumber un bia mas. Di kual mi ta bisa ta un temporada bunita i pa kual mi kier hasi invitashon pa kada un di nos pa nos haya bai atendé Tur locual cu ta e festivalnan aki cu ta bay tin, e manifestacion cultural, pero tambe cada evento cu nos lo sa mas di nan cu lo bay tin den diferente bario tambe pa asina e orenan nos para keto riba locual cu ta e dia importante aki, dia di himno y bandera riba diesocho di maart. Tambe Junior Arends di Comision Celebracion Dianan Nacional ta elabora riba e Poeta di Patria y eventonan escolar relaciona cu 18 di maart. Poeta di Patria un biaha mas lo tuma lugar e aña aki y lo tuma lugar dia 15 di maart na Cas di Cultura. Ya caba e inscripcion a habri, tur esnan cu ta interesa pa participa, cu desea pa declama un poesia, un poema na honor di nos Aruba tan stimá nos himno di bandera, ta mas ku bon bini pa hasi esaki. Nos ke gradisí tantu pa lokual ta trata Komishon Selebrashon Dia Nashonal, Departamento di Kultura, komo tambe Komishon Arte di Palabra i Fundashon Korektor Papiamentu. ku ta enkargá pa lokual ta trata organisá e Poeta di Patria 2023. Tur eskritor, deklamadó di 21 aña òf mas ta wòrdu invitá pa hasi uso di e oportunidat aki pa inskribí i partisipá. Trese bo inspirashon, kreashon, skirbi bo poema na nos dushi Papiamentu. Inskripshon manera mi a indiká a habri kaba i esaki lo ta te dia tres di mart. Bo tin te dia tres di mart te ku mañan pa entregá, pa inskribí i entregá bo poema digital. I bo ta inskribí te ku mañan, pero bo poema mes bo por entreg'é te ku dia seis di mart próksimo. Manda bo nòmber, bo fam, bo telefon di kontakto i tur bo informashonnan. Manda bo inskripshon na artedipalabra at gmail dot com. Tambe pa lokual ta trata nos skolnan, nos lo bai tin konkurso di pintura. Konkurso di pintura tantu pa skol preparatorio komo tambe skolnan básiko. Kada skol lo risibí e dianan nos dilanti informashonnan nesesario i asina e muchanan por pinta usando nan fantasia i kreatividat i nos lo bai enfoká hopi ariba e seis distriktonan di nos pais. Lo bai tin kuater kategoria, kleuter, esta skol preparatorio, skol básiko, klasnan uno i dos, skol básiko, klas tres i kuatro, i skol básiko, klas sinku i seis. Ke men tur skol lo haya informashon den e dianan nos dilanti. Tambe lo bai tin E kibra koko digital. Nos tur sa kaba kibra koko ta un di e kompetensianan ku nos a bin kuné desde aña pasá ku a gara un bon atenshon di komunidat, spesialmente pa famianan. E bia aki nos ta hasi un poko diferente, pero ku e informashon ku nos lo parti rònt, ku bo selular lo bai tin un lo bai tin un QR code, anto via e QR code ei bo ta yega na e wega i asina e muchanan huntu ku famia por hunga i partisipá kontestando preguntanan relashoná tambe ku nos barionan i nos distriktonan di Aruba i asina abo i bo famia por gana premio. I mas aki rato tim enkargá ku e investigashon Steps 2023 a duna un presentashon di e proyekto. Ademas, Dia Mundial di Salud Mental entre adolesentenan ta pa reflekshoná riba e problemátika di salud mental den nos hóbennan. Nos ta bèk mesora ku tur e detayenan. Keda ku nos. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel basilá bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nònstòp, boshi data mi no por stòp. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imaginá. E wegi data ta dominá, buska di bo ban konektá. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Creando conexion. Danki pa keda ku nos televidente. Steps 2023 ta un investigashon nashonal riba faktornan di riesgo pa ku desaroyo di malesa króniko no transmitibel bou di e populashon di Aruba. Kuminsando kuatro di mart 2023, un total di 5.762 persona entre diesocho te ku 69 aña ta wòrdu aserká pa partisipá na un manera aktivo na Steps. E tim envolví ku investigashon aki a risibí training e último dianan pa ku preparashon di e sondeo aki. Patrick Everon tin e detayenan. Resientemente a tuma lugar algun seshonnan di training den kuadro ku e investigashon nashonal yamá steps ariba e populashon di Aruba. Nos di Telenoticia a entrevista algun miembronan cu a ricibi e trainingnan aki e delaster dianan y tambe miembronan di Pan American Health Organization cu por cierto a contribui na e sesionnan di training, pa conta nos un poco mas tocante e sondeo STEPS 2023. Nos a caba di finalisa di tres dia di training di STEPS y e tabata uno hopi interactivo, hopi bo a siña hopi. Nos a haya hopi tips con nos por acerca e hendenan. Awo siguramente nos ta tin hopi pregunta, nos a haci hopi adaptacion, nos a haci hopi uso di material cu nan lo bin cune y mi por bisa cu e ta algo hopi importante, hopi util pa Aruba, pa nos haya e data, pa nos por sigui traha riba e salud di Aruba. Mi ta aprovecha di biaha pidi e pueblo di Aruba pa por habri nan porta pa nos. Nos a wordo getrain, nos kier haci esaki, nos ta hopi entusiasmo, nos tin hopi entusiasmo pa haci esaki, pa nos por haya e data pa DVG, pa Aruba, pa Ibisa, pa nos tur por traha maneho y sigui traha riba e salud di nos hendenan di Aruba. Eugène Maduro di DVG lo ta envolví den e proseso di analisá e data kolektá durante e sondeo i ta splika e importansia di e investigashon aki. E importansia di esaki ta pa hopi hopi mas persona ku ta biba na Aruba kontribuí, kooperá ku tur e enkuestadornan pa asina nos haya mihó data posibel ku asina tambe e por ta representativo pa ful e isla di Aruba. Ta asina ku tin mas ku 5000 adrès a wòrdu selektá kaba i pa e datosnan aki tin peso nos tin ku yega mas ku 60% di e adrèsnan eskohí. Dus mas ku 3000 persona mester kontribuí na e enkuesta akinanan pa asina nos por duna un interpretacion di e datosnan cu ta valido pa full pais Aruba. Nos departamento lo analisa e datonan aki conhuntamente cu PAHO, conhuntamente cu Dolores Ondarsuhu di e oficina principal di PAHO na Washington y asina duna un bista e ora di kico ta e factornan di riesgo cu ta bezig ta afectando e poblacion di Aruba y asina tambe bo por tin un bista cuanto hende ta core e risico di desaroya un malesa cronico manera un malesa cardiovascular, diabetes, sobrepeso y cancer tambe. Cu tur esakinan ta malesanan cronico cu ta come voor mundialmente y Aruba no ta un excepcion. Aruba a ricibi bishita di dos miembro di Pan American Health Organization pa coordina training den nos region. Un di e miembronan aki ta Nicola Taylor, cu ta splica un poco mas tocante e trabao aki na Aruba durante e bishita. The Trinidad office is responsible for coordinating activities in the six Dutch entities in the Caribbean, and we are very happy to have been here this week to provide the training for the WHO stepwise survey that is going to be going to start in the field on Monday, between Sunday and Monday, over a 3-month period. As you know, PAHO is the America's arm of the World Health Organization, and the module that we're using, the protocol that we're using was developed by the World Health Organization. Dolores Ondersuhu, tambe miembro di Pan American Health Organization, ta splica su rol durante e bishita na Aruba y tambe ta amplia ariba e contenido di investigacion STEPS. We provide technical support to countries and territories all across the region of the Americas, countries that want to implement monitoring tools such as the STEPS survey to get quality data on non-communicable diseases and risk factors. The survey entails three different steps, steps, step one, step two, and step three. Step one is an interview with questions. So you will get a number of questions on topics such as tobacco use, physical activity, consumption of fruits and vegetables, diet, mental health, among other topics. After that, you will get physical measurements. So you will get your height and your weight measured, measurements of your blood pressure, your hip and your waist. And after that, you will be invited to have your biochemical measurements taken, your blood tests. And for that, we will just do a little finger prick to take a drop of blood, and we will get results on blood glucose and total cholesterol. Ami ta Patrick Everon pa Telenoticia. Dia Mundial di Salud Mental entre Adolesentenan ta un dia pa reflekshoná riba e problema di salud mental bou dje grupo di hóben. Ekspertonan den tema di salud ta atvertí mayornan ku salud ta hunga un ròl krítiko den e bienestar emoshonal di e hóbennan. Atraves di kampañanan ku ta purbando pa konvensé famianan pa tene un konversashon habrí ku e yunan riba problemátika di enfermedatnan mental. Pa trata temanan di salud mental huntu ku bo yunan nunka ta fásil, pero ekspertonan riba e tereno di salud ta atvertí ku e ta krusial. So many of our young people are struggling. Den un enkuesta ku e Sentro di Kontrol i Prevenshon di Enfermedatnan na Merka a realisá na aña 2021, a enkontrá un oumento den e desafionan ku salud mental, Eksperensianan di violensia i pensamentu i komportashon suisidio entre adolesentenan, spesialmente mucha muhernan i miembronan di e komunidat LGBTQ. So if we don't model it, we don't give our young people an opportunity to see what it looks like and we don't demonstrate to them that we take mental health seriously. Un sikólogo eksperto ta komentá ku un di e kosnan mas importante ku mayornan por hasi ta mustra e muchanan kon pa lidia ku e problemanan di salud mental. Tambe e eksperto ta keda enfatisá riba e importansia pa papia ku bo yunan riba salud mental i di dos sigur ta pa realisá e kombersashonnan. One key piece of that is we have to be willing as parents and caregivers to listen. So you ask the question and then I tell folks we have to be quiet and listen to whatever it is that our young people need to tell us. Ademas e introdukshon di medionan sosial a afektá e problemátika di salud mental mas ainda entre hóbennan durante e añanan. Mirando ku ta pasa mas tempu ku normal ta wak riba retnan sosial. E resultado di un último investigashon ta indiká ku hóbennan ku a partisipá na e estudio aki a kòrta e tempu riba medionan sosial na sinkuenta por siento i inmediatamente hopi di e hóbennan a sinti nan mes mas aliviá, spesialmente ora ta trata di imágen físiko i strès primordialmente. Aldrich Werleman, Telenoticia. Despues di e prome curso exitoso na Paradera, e curso Finanzas de mi Hogar organisa pa Minister Geoffrey Wever hunto cu Fundacion Plan di Bida a start den e districto di San Nicolas. E curso tin como meta pa brinda nos hendenan guia y conocimento cu por yuda pa tuma decision financiero cu ta beneficia na nan bienestar. E meta di e curso aki ta pa ya ora bo bira minister bo ta haya diferente consehonan, Banco Central ta señala, otro hende ta señala cu e parti di educacion financiero den e hogarnan no ta manera cu e mester ta y cu tin hopi hende ta struggle cu maneha nan propio finanzas y educacion financiero por yuda cu esey. Dus ora bo ta sigui un programa asina ki manera esun ku nos ta ofresiendo e por yuda bo maneha bo finansas di un manera mihó, asina tambe limitá problemanan finansiero ku ta trese problemanan sosial etsetera. I mi a bisa un di mi primer reunionnan den parlamento ku nos kier bin ku un programa di edukashon finansiero den e barionan pa yuda nos hendenan. I ora Paloma di Fundashon Plan di Bida a skucha esei i a approach nos i bisa ku nan tin un programa i nan ke pa nos traha huntu riba e proyekto aki i asina eigenlijk nos a yega na bin ku un koperashon ku Fundashon Plan di Bida pa por ofresé finansas di mi hogar den tur e barionan den tur e distriktonan di Aruba. Hopi danki pa boso presensia, hopi éksito, spera ku boso kada un siña algu. Y e ta ya un contribucion chikito di parti di Gobierno di Aruba pa pa trece educacion financiero cerca nos hendenan. Televidente keda cu nos pasobra ora nos bolbe parlamentario di avp ta expresa su preocupacion pa e decision di SCOA a tuma riba aumento di schoolgeld. Y Facultad di Turismo y Hospitalidad di Universidad di Aruba a presenta e resultado di un estudio di trabounan den sector turistico di Aruba. Nos ta bek un djis cu mas noticia. Keda cu nos. It symbolizes exploration by all that dare to dream and work hard to achieve that dream. We hope an inspiration to all future explorers. Kada un di nos tin nos lus propio. Ban usa e lus aki pa iluminá e kaminda pa esnan ku ta dependé di nos. Tin lugá den universo aki pa nos tur bria nos lus. Nos no mester paga lus di ningun otro hende pa di nos bria mas. Ora mi bira grandi, mi ke bira astronaut. Nada ta imposibel den bida si bo studia duro, sigui bo meta ku determinashon i nunka give up. Ora mi bira grandi, mi ke bira un jefra di skol. Aspirá, soña i pensa riba kiko bo ke bira i bai p'e. E hende muher Arubiano dia pa dia ta progresando den tur aspecto. Laga nos sigui empoderá otro pa asina, den union y positivismo, nos logra cosnan grandi pa nos pais. Ora mi bira grandi, mi ke bira e Prome Minister di Aruba. Feliz Dia di Hende Muher na nos tur cu tur dia ta traha duro pa hiba nos famia padilanti y hiba Aruba padilanti. The winning experience. Acumula bo puntonan y gana placa di biaha na Stellaris Casino. Deal di cash, draai, draai, draai e wheel pa bo gana, wow. Deal di cash, goza tur djadomingo y gana placa. Y si bo ta durf, bo por gana mas. Wantabelo, las di cash, triplifica las di cash. Awe nochi mi placa ta sigura. Stellaris Casino ta duna bo experiencia di ta un ganador. Winning experience. Pasa un feliz carnaval. Danki pa keda ku nos televidente. Durante konferensia di prensa parlamentario Benny Sivenger a komentá ku SCOA ta hasiendo análisis di nan gasto i lo oumentá nan entradanan. Ademas, el a agregá ku pa kleuter e schoolgeld ta subi drástikamente i lo ta difísil pa mayornan ekonómikamente. Parlamentario Benny Sivenger ta elaborá mas. Pero Scoa bisa tambe, nos ta bezig ta hasiendo un análisis di nos gastunan, unda nos por kòrta, pasobra nos ta bai kòrta tambe den nan gastunan, ke men por ta bo ta paga pero ya e muchanan no por bai schoolreis mas, whatever, mi no sa kiko nan ta bai hasi, pero nan ta bai wak kon nan por kòrta den nan gastunan i nan ta bai wak kon nan por oumentá nan entradanan, pasobra al final bo tin ku paga bo gastunan ku gobièrnu a gaña bo ku nan ta bai paga pa bo. Anto Den esei bo ta bai wak kuantu bo ta oumentá e skolgeld. Pero ya kaba nos ta mira ku pa kleuter kaba esaki a oumentá drástikamente. Ta un kuatroshen pa mucha pa aña. Imaginá bo un mama ku tin dos, tres yu pa aña. Bo ta papia di mil i piko, un salario mínimo pa aña. Ke men di diesdos salario ku bo tin pa aña, un ta bai solamente pa skolgeld. Un ta bai, un no, kuantu ta bai pa awa ku koriente? Kuantu ta bai pa bo paga bo remedinan? Kiko ta resta pa bo paga bo hür, pa bo paga bo hipotek? Kiko ta resta pa bo kome? Bo por komprondé den ki situashon gobièrnu ta hinka e pueblo aki? Ke men e tin konsekuensia grandi pa esunnan ku no ta gana sufisiente pa por paga esaki. Konsekuentemente, mi a tende Skoa ta bisa tende ya, pero nos no ta bai laga niun mucha riba kaya pasobra Kiwanis ta yuda, nos tin fondo tambe ta bai yuda, nos tin Rode Kruis ta bai yuda, nos tin instansianan ku ta bai yuda, pero bo imaginá bo ku un gobièrnu ku ta supos di regla esei ta hinka Skoa den un situashon ku nan mester bai mendigá na otro instansianan pa por yuda nos komunidat. Kaminda abo deber prioridat di gobièrnu ta yuda e komunidat, pero bo ta hinka nan den un situashon unda ku skol mester bai mendigá pa yuda e tata ku e mama ku no por paga skolgeld. Mirando ku falta personal i tin skarsedat di persona pa traha den sektor hotelero, Fakultat di Turismo i Hospitalidat di Universidat di Aruba a presentá un studio ku nan a hasi tokante e tema di satisfakshon i persepshon di tur esnan ku ta laborá den e sektor di industria hotelero ku a konta ku un total di 569 partisipante. Ademas, a kompartí e resultadonan di e estudio aki i vários profeshonalnan a kompartí nan opinion. Nos komo Fakultat di Turismo, nos komo Universidat di Aruba ta traha ku datos pa nos por tuma desishonnan kalkulá. I esei ta loke nos por a kompartí awe den un atardi hopi ameno ku e hendenan di e diferente organisashonnan. Nos tabatin representashonnan di e diferente hotèlnan i den un ora i mei di tempu nos por a kompartí ku otro e opinionnan basá riba e datosnan aki. Awe nan a Universidad di Aruba a presenta e resultadonan oficial na Ministerio di Turismo, na AHATA, na ata, na ATSA y tambe na e partnersnan den e sector asina importante cu ta nos unico pilar economico. Nos tin ku bisa e resultadonan tabata hopi interesante kaminda 76% di esnan ku a partisipá a indiká ku nan ta satisfecho laborando den e sektor den industria turístiko i tambe loke tabata hopi importante ku a resaltá ku salario i benefisionan ta keda importante pero e no ta loke ta mas importante den e loke ta doorslaggevend pa un hende disidí si e ta gusta traha den e sektor si òf nò. Ke men e tabata un resultado sigur ku ta duna nos un bon bista di e situashon aktual di esnan ku ta laborá den industria riba nan grado di satisfakshon, riba e persepshon ku tin, riba e benefisionan, riba e salarionan, kon nan ta wòrdu tratá, kon e orario di trabou ta, ke manera la duna un bista general den e situashon aktual i nos tin ku bisa na final di dia e resultado tabata ku 76% tabata satisfecho di ta laborando den e industria. Sí, e estudio ta un bon inisiativa di e universidat i e ta un bon komienso. E ta kuminsá duna nos algun datos ku nos por usa komo un benchmark ora pa den futuro. Pasobra loke nos tin awe ta nos tin resultado di un estudio, pero nos no por kompará e resultadonan ku un otro estudio pa nos sa si esaki ta bon òf malo, si nos ta bai dilanti òf bai atras, no. Entonces e ta mane un komienso. E sekreto di nos éksito ta ku Aruba mes klaro ta un isla bunita ku bunita beach, pero e parti mas grandi di nos éksito ta nos hendenan. Dus ora ku nos tin problema tin biaha ku nos por duna un servisio optimal ta pasobra nos falta empleado. Dus na Aruba nos tin hopi tempu ta papiando ku nos falta empleado. Loke ta ta bon di mira ku un estudio aki ku empleadonan ku nos tin ta hopi orguyoso di traha den e sektor, nan ta hopi orguyoso di nan trabou. Tin tin mas satisfakshon ku otro klaro na pia di trabou, tin di haber tin biaha ku kon e manager ta trata nan por ehèmpel, esei ta algu hopi importante ku mester keda traha riba dje. Ku por haña bon supervisor i bon manager ku por sigui ku sa kon pa manehá e nan teamsnan pa motivá nan positivamente. Esei ta algu hopi importante, pero en general loke nos por a mira ta ku e orguyo ta hopi haltu i nan ta mira e balor di nan trabou, ku e balor di turismo ta hopi haltu pa Aruba. Esei ta algu hopi importante pasobra esei ke men ku nan kurason ta den e trabou. E ta un tópiko ku no ta deskonosí. Tin basta tempu kaba ku ta papia di aspekto laboral, no solamente mirando. E sigur e skarsedat ku tin awor aki den sektor di horeka pa kuminsá, pero tambe mirando tambe e echo ku tin mas proyektonan hotelero ku ta na kaminda. Mi por menshoná aki, i atrobe no ta deskonosí, pero e realidat ta ku tin un Iberostar na Eagle Beach ku ta na kaminda, esaki ta mediante di otro aña ta loke ta proyektá awor aki kua ki ora e ta inisiá operashon. Nos tin un Embassy Suites cu a caba di habri tambe, pues recientemente. Y esakinan ta pone ora mas presion riba un sector cu ta confronta presion caba riba e aspecto einan. Nos a bin hunto, ata to ta un di e partidonan na mesa, hunto cu universidad y hunto cu otronan como parti di un comision cu gobierno a forma y e idea aki a inicia e ora for di comision einan. Pues nos ta contento di por a mira resultado awe. I mi ta kere ta tin par di highlights. Un kos ku mi ke bisa serka ku mi ta haya hopi bon ta ku e no ta kaba akinan. Ainda tin kosnan ku mester kontinuá. Entre otro e resultadonan di awe lo bai kompará nan ku otro industrianan òf lo purba di saka data kisas den mesun industria pa nos tin diferente punto di komparashon. Esei ta importante ora bo haya resultadonan. E otro kos ta tambe ku awor aki ta bai kontinuá. na kondusí e mesun estudio den nos sektor di retail, sektor di restorantnan, sektor di aktividatnan, tur operadornan, transportashon, pues bo wak tira un bista riba e sektor di hospitalidat den su totalidat, no solamente riba hotèlnan. Esei ta algu ku ta bai kontinuá awor ku tambe ta importante. Y televidente keda cu nos pasobra nos ta bolbe cu nos seccion internacional. E cifranan di obesidad den e area di America Latina y Caribe a aumenta drasticamente. Tambe nos ta mustra bo un milager di naturalesa yama The Northern Lights. Nos ta bek mesora cu mas noticia. Su promé elekshon. Su promé outo. Su promé. Su promé amor. Su felicidad tambe ta conta. Aruba, ta tempo pa nos para pa igualdad matrimonial. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Racho di Boxeo ta invita fanaticonan di deporte di boxeo pa wak e pelea interesante di Tank Davis versus Ryan Garcia. E team ta cla pa duna bo un analisis completo. Televidente nos ta invita bo pa e prome programa di djasabra awo cu ta di Racho di Boxeo. Nos ta invita bo pa ocho or di anochi Racho di Boxeo caminda nos ta bay analisa e pelea grandi cu tabatin cu ta Tank Davis contra di Ryan Garcia. Como ta wak e pelea aki? Djasabra nos ta bek, Racha di Boxeo ta bek y nos ta bay analisa e pelea grandisimo di cu lo tuma lugar dia 22 di april cu ta Ryan Garcia contra Tank Davis. Un pelea grandi, un pelea cu cada boxdor tin nan fanatico asina grandi na Aruba y nos lo bay Djasabra oki nos lo bai dip dip den dje, analisá wak kada ken ki nan fuertenan, kiko ta nan debilidatnan. E ta bai ta un programa sumamente interesante ku bo no wak pèrdè. Djasabra, ocho or di anochi, Racha di Boxeo na Telearuba. Ki bo ta ferwagt di esaki? Bon, e pelea Ray Garcia, Tank Davis ta un realidat. 22 di april mundo ta den gara di e pelea aki. Hopi espektativa rondó dje pelea aki, ken ta gana, si Tank ta gana, dikon Tank ta gana, si Tank ta sinta fuerte, Ryan Garcia ta gana, dikon Ryan ta gana, dikon pasobra Ryan di bon tipo, Ryan di bon Ryan di bon un left mortal. Mi ta kere nos tin ku warda dia 22 di aprel pa mundo mira kon e pelea aki lo desaroyá. Pero si bo bai oki riba tur site di boxeo, bo ta asina tantu diferente análisis, hopi pa banda di Ryan pa sierto motibonan, hopi pa banda di Tank di sierto motibonan, pero mi ta kere ku nos tin ku warda 22 di aprel i mi ta kere mucha yònnan espesial ya kaba kuminsá sera bèt. I mi ta kere na Las Vegas ya, e kasnan di bet ta gana hopi hopi plaka pasobra e betnan ta bai ta hopi. I nos ta keda en pendiente di e odds ku ta bai sali muy pronto na ki banda oddsnan lo bai ta. Ken ta bai gana djasabra? King Ryan versus Tank Davis. Ami ta un tiki geleend pa King Ryan tog. Ken abo ta Manuel? Wara, nos a skucha lo último, ken abo ta kere ta gana pelea aki? Bo sa pa boxeo pa e fanaticada pa hubentud lo ta bon si Ryan Garcia gana e pelea. Pero kere mi cu mi tin hopi respet p'e man robes di Tank Davis. Si Tank e Tank land e man robes ey cu full power mi no sa kende pasa. E ta bira un programa hopi interesante, asina nos ta invita bo djasabra o ocho or di anochi, Racha di Boxeo riba bo kanal di deporte Telearuba. Wak pa bo tei pasobra ku drama ta bai tin. I den nos segmento internashonal, Merka ta trahando riba un lei ku muchanan migrante no mag traha mas den empresanan. Tambe, Merka ta hasiendo tur esfuerso pa yega na un akuerdo huntu ku Brasil pa preservá gran parti di Amazonia. Ademas, Amerika Latina i Karibe a surpasá e índise di obesidat mundial. E ekspertonan ta kere ku mester yega na un solushon pronto. I e fenómeno konosí komo Northern Lights ta manifestando na vários parti di mundu. Aldrich Werleman tin e detayenan. White House ta anunsiá medidanan pa evitá mucha di traha despues ku e sifra di muchanan migrante ku ta traha den empresanan merikano a oumentá drástikamente. Nos kolega di Voz de América, Jorge Agobian, tin informe. Las medidas fueron anunciadas tras la publicación de dos investigaciones periodísticas que revelaron la explotación de cientos de menores en trabajos peligrosos. Los departamentos de Trabajo y Salud de Estados Unidos admitieron que la tendencia se ha mantenido desde 2018, desde cuando aseguran que se ha visto un aumento del 69% en el número de niños empleados ilegalmente por empresas. Vemos todos los días el flagelo del trabajo infantil en este país y tenemos la obligación legal y moral de dar todos los pasos a nuestro alcance para prevenirlo. Con demasiada frecuencia las empresas miran hacia otro lado y afirman que su agencia de empleo o su subcontratista o proveedor es responsable. Todos tienen una responsabilidad aquí. El diario The New York Times conoció los casos de al menos 100 menores en 20 estados del país, pero la realidad sobrepasa ese número. Según los datos del gobierno, 835 empresas habrían empleado a más de 3.800 niños en violación de las leyes laborales, solo durante el último año fiscal. El Departamento de Salud y Servicios Humanos, responsable de la custodia de menores migrantes no acompañados, anunció que harán seguimiento de los menores entregados a sus padres o el responsable legal. La legislación federal estadounidense prohíbe a los menores de 16 años trabajar en la mayoría de las fábricas. Y a los menores de 18 años se les prohíben los trabajos más peligrosos en las plantas industriales. Jorge Agobián, Voz de América. E preservacion di Amazonia ta halto den agenda di presidente di Merca Joe Biden. John Kerry, cu ta representa presidente di Merca riba e tema di clima, ta na Brasil pa atende un reunion cu funcionarionan di gobierno pa atende e asunto di preservacion di gran parti di Amazonia. Julia Reira tin mas di e encuentro aki. Estados Unidos reitera su compromiso para preservar la Amazonía. La lucha contra el cambio climático es uno de los temas principales de la agenda del presidente estadounidense Joe Biden. Y para demostrarlo, su designado especial para este tema, John Kerry, se encuentra en este momento en Brasil, donde se reunió con funcionarios de ese país para fijar un compromiso de colaboración entre ambos gobiernos en función de preservar la Amazonía. Tras reunirse con funcionarios brasileños y específicamente con la ministra de Medio Ambiente, Marina Silva, Kerry expresó que sin la protección de la Amazonía es imposible llegar a la meta trazada de detener el calentamiento global en 1.5 grados Celsius, tal y como fue acordado en la última reunión del Acuerdo Climático de París en 2020. Recordemos que fue el presidente Joe Biden quien decidió reingresar al país al Acuerdo de París en el año 2021, cuando llegó a la Casa Blanca. Eso después de que Donald Trump decidiera retirar a Estados Unidos de este grupo en noviembre de 2020, convirtiéndose así en el primer país en salir formalmente del tratado, que fue firmado en 2015 y que tiene como objetivo fortalecer la respuesta global al cambio climático. La reunión de John Kerry en Brasil se produce luego de la visita del presidente brasilero Luis Ignacio Lula da Silva a Washington, eso a principios del mes de febrero, donde se tocó el tema en la reunión bilateral entre los dos mandatarios. Cabe destacar además que estos esfuerzos la Casa Blanca deberá de tener como aliado al Congreso, pues para poder contribuir en la lucha contra el cambio climático se necesita la autorización legislativa de partidas para la financiación medioambiental. Por otro lado, la ministra brasileña de Medio Ambiente declaró que un grupo de trabajo binacional presentará sus resultados sobre la Amazonía, las energías renovables y los pueblos indígenas en la cumbre del Grupo de los 20 que se realizará próximamente. Desde Washington informó Julia Riera de La Voz de América para Telearuba. Y den cuadro di e Dia di Obesidad, e Organisacion Mundial di Salud ta observa e problematica creciente aki na mundo. Na America Latina y Caribe, e personanan cu sobrepeso y obesidad ta den aumento y por wak na e cifranan cu a surpasa e promedio mundial. Riba e Dia Mundial di Obesidad ta concentra riba e impacto si no stop e tendencia aki. Belen Mora di Voz di America tin e detayenan. Más de 1.900 millones de personas viven con sobrepeso y obesidad en todo el mundo, según la Organización Mundial de la Salud. Hay más eh, prevalencia de sobrepeso y obesidad en países en vías de desarrollo que en países desarrollados. Latinoamérica está justo en, esa, en ese índice medio. Una situación alarmante atendiendo a que la obesidad es uno de los principales factores de riesgo para numerosas enfermedades crónicas y varios tipos de cáncer. Las consecuencias de la obesidad son sistémicas son no solamente impacta a cada uno de nuestros órganos y sistemas, sino que también impacta nuestra parte psicológica o emocional. Pero lo que hace algunos años era considerado un mal de los países desarrollados, se convirtió en motivo de preocupación en naciones de ingresos moderados. Según la Organización Panamericana de la Salud, los niveles de sobrepeso y obesidad en América Latina y el Caribe crecieron de manera alarmante. Actualmente, una de cada cuatro personas vive con obesidad en la región. El 38% de los hispanos tiene sobrepeso en este país. La obesidad en los niños se ha triplicado en los últimos dos años. Y el panorama es poco alentador. La Federación Mundial de la Obesidad estima en su más reciente Atlas Mundial de Obesidad que de no revertir esta tendencia para el 2035 habrá más de 4 mil millones de personas con sobrepeso y obesidad en todo el mundo. Esto a su vez se traduce en un impacto económico superior a 4 billones de dólares en costos de salud pública y pérdidas económicas. O sea, hay una cantidad enorme de repercusiones eh, de esta carga que está eh, causada por la obesidad y esta obesidad, que esta carga de la obesidad que está causada sobre todo por una transformación de los sistemas alimentarios a unos pues basados en estos consumos de, de, de productos comestibles chatarra. Ante este escenario, ¿hay forma de revertir la situación? Los expertos creen que sí. Los estudios sugieren que la pobreza y la desigualdad son factores clave en el acceso a dietas saludables. Hay un porcentaje relevante de la población en América Latina y el Caribe que no tiene acceso a una dieta saludable y es por eso que es importante no solamente explorar cuáles son los grupos más afectados, sino que también cómo podemos focalizar las respuestas, las políticas y las soluciones en estos grupos. La obesidad es considerada una enfermedad crónica compleja y su abordaje requiere, según expertos, un enfoque sistémico integral que incluya el acceso a dietas saludables y a programas de salud preventivos y paliativos para quienes padezcan la enfermedad. Belén Mora, Voz de América, Washington. I siguientemente nos ta mustra bo un fenómeno ku hopi hende a wak den shelu den diferente parti di mundu, konosí komo The Northern Lights, ta manera ku ta wak lusnan selestial, un momento bunita i kolorido, sigur milagernan di naturalesa. Nos kolega di CNN, Jeremy Roth, tin e storia. The Northern Lights were in rare, remarkable form recently as the cascading colors were enjoyed by folks all over the planet and beyond. Uh, we'll get to that in a minute. First, take a look at the view in Alaska, where glimpses of the phenomena, which are produced by electromagnetic waves during geomagnetic storms, are less rare, but certainly no less breathtaking. In the UK, the Grassholm Observatory shared a time lapse video of the aurora a rollin' across the sky, an event the observatory says is only visible a few times a year. An Air Baltic flight was treated to a vivid view high above the Baltic Sea, and they weren't the only flight to sight the lights. Images from at least two passenger flights went viral after the pilots made unscheduled midair loops in order to give folks on board plenty of chances to take in and take pics of the amazing views. But the money shot has to be from one Twitter user with a very enviable vantage point. Astronaut Josh Cassada shared this stunner from the International Space Station with a caption that read, Absolutely unreal. I'll tell you what's unreal this Australia man's dedication to one lucky frog. TikTok user Unknown Daza shared a video showing the evolution of a homemade house he crafted for the friendly backyard frog. After the frog showed up, Daza made it a 3D printed house. But when it went viral and followers unloaded scores of suggestions, Daza spent months upgrading the frog flat until it was a full on amphibian estate, complete with a porch, a garden, a waterfall, and more. Not bad. That pad is pretty rad for a dude used to a lily pad. For Take a Look at This, I'm Jeremy Roth. Aldrich Werleman, Telenoticia. Y televidente, esaki tambe ta tur pa Telenoticia awe nochi. Pasa un feliz anochi y un bon fin di siman. Te djaluna.